love you, but I Google other people constantly. Darling, it's just that we are still so young, my darling, and a human life, it's kinda long. See, darling, we still have more than 40 years to go. Ja, ik was een beetje jonger toen ik dit liedje schreef. So, darling, you really think it is a good idea, my darling, to spend all of your life with me, my darling, when there are still so many people you don't know. So I hope that you do forgive me if I make a small comparative study, 'cause the idea of virtual adultery is so easy with modern day technology. Baby, I love you, but I Google other people. I love you, but I Google them and friend request them too. I love you, but it's true, there's more to life than is to you. So I Google till I know what I should do. I love you, but I wouldn't yet propose. I love you, but I wouldn't yet propose. I love you, but I wouldn't yet propose if I were you. Het volgende liedje gaat weer over een diep tragische alledaagsheid. Het gaat namelijk over verliefd zijn op iemand die eigenlijk al een lief heeft. Ja, niet het beste idee dat ik ooit had. En ik zal dit nummer graag opdragen aan iedereen die verliefd is op iemand die eigenlijk al een lief heeft. Er is werkelijk liefde genoeg voor iedereen in de wereld. Het enige probleem is de distributie. I should have known not to kiss you, but I did. Je weet gewoon van bij zin 1 dat het slecht gaat aflopen. Hè? I should have known not to kiss you, but I did. I should have known not to give you my number. Er is nooit iemand die dat opschrijft. I should have known not to phone, not to pick up your call. I should have known not to get addicted, but I did. I should have known not to meet you again. I should have known it was a bad, bad, bad idea. You see, you told me it could not go through, that you had this girl that's good for you, better than I guess I'll ever be. But I know, and you know, she ain't me. So okay, you have a girlfriend, at least it means you're not gay. As nothing lasts forever, I'm gonna wait along the way. So okay, you have a girlfriend, at least it means you're into girls. For what it's worth, I'll wait for you till it hurts, and it hurts. Sha-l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 a, la-la-la-la-la, sha-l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 a. Als je foto's wilt nemen, deze kant is echt veel mooier. La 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 la, la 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 la. Want hier ben ik een tand kwijt. I should have known not to fall in love with you, but it's already too late to regret. So now I'm wandering around the city, hoping to meet you accidentally. It's the worst plan I've ever had, but it's the only plan I got, so I'll stick to it. And okay, you have a girlfriend, what's the big deal? A little imperfection ain't gonna change the way I feel. So okay, you have a girlfriend, well, things could look worse. I guess there's nothing I can do than to wait for you till it hurts, and it hurts. Sha-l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 a-
to call you when I was drunk. I should have known not to beg you to stay. But hey, is it so much to ask of you to love me till I'm through with you, to love me till the pain goes away? While I try not to cry, not to cry, try not to cry, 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 while I try to be denying, while I try not to cry, not to cry, try not to cry, not to cry, not to cry. You're the one who's gonna be crying, and okay, you have a girlfriend and you don't want me for your own. Where the hell did you get that idea? I mean, take a very good look at me, okay? You have a girlfriend, guess you are hers. For the rest of your life, she'll be your wife, till it hurts, and it's gonna hurt. Ik moet hier alles zelf doen. Het volgende liedje gaat over 3 heel specifieke woorden die nogal vaak gezegd worden binnen de hedendaagse romantische context. Of toch in elk geval vaak gezegd worden tegen mij. En er komt in dit liedje ook een mopje over bestek. Ik zeg het maar, want het is nogal subtiel en als ik u niet op voorhand waarschuw, dan gaat je het missen. Dus als u op het juiste moment lacht, dan weet ik dat u heel intelligent bent. Spannend, hè? 3 woorden. Wat zou het zijn? Is het I love you? Waarschijnlijk niet. We got it going on, at least that's what I think. You always wanna see me when you drink. And I don't get it, it don't make sense. You never wanna talk in future tense. And when I ask you what's the deal, whether or not we are for real, you answer with a 3-word sentence. We will see. We'll see. You don't know exactly, but it's a definite maybe, baby. Let's do this casually, let's not move too quickly. That's what you say to me. We will see. So you say we move too soon. I feel a fork in the road when we spoon. And it cuts me like a knife. Will you stay with me for life? Will you stay for the afternoon? We'll see, we'll see. It means you're not in love with me, but you don't wanna be lonely, baby. We're going nowhere, but at least we're going there slowly. It is plain to see, and we will see. Still, you wanna meet me from time to time. You wanna join your lower parts with mine, baby. What can I say? I say. You will see, you'll see, I ain't nobody's plan B, so love me or leave me, baby. If you want it casually, you're gonna have to pay me. I am not for free, you will see. Dan moet ik nu iets heel belangrijks zeggen, want mijn eerste 3 liedjes waren nogal pessimistisch over onderwerp de liefde.
Dus voor alle koppeltjes in het publiek of mensen in een langdurig monogame relatie zou ik willen zeggen, niet naar mij luisteren, liefde is super. Dit gezegd zijnde, het volgende nummer heet Give Up the Dream. Maar het gaat niet over, het gaat wel over de liefde, alles gaat over de liefde. Maar het gaat over mijn droom. Mijn droom die zo groot is dat ik er soms niet van kan slapen. En die droom komt niet uit. Nee. Ja, ik ben al heel lang aan het wachten. En ik leef mijn leven zo voor plan A. En dat is die droom. Maar ik word niet jonger. Vorige maand werd ik 23. 19. En soms denk ik, wie weet is het tijd voor plan B. Ja. Dat zit in een langdurig monogame relatie. Ik ben heel benieuwd wat je nou gaat zeggen. Oh mijn god, hoe moet ik ermee om? Meestal mensen in België die zwijgen zo braaf tijdens een optreden. Ja, dat is nader met weinig. Natuurlijk was al even. Oké. Ik ga dan toch maar het liedje spelen. En ik zou dit liedje graag opdragen aan mijn mama. Je ziet, het wordt al direct een hele hoop minder sexy, hè? Het klinkt nu als een hele lange intro, maar eigenlijk ben ik gewoon mijn akkoorden vergeten. I think it's time to face it. I'm not getting famous. My label went broke, there's no money to make my CD. And even if it would come out, what would be the outcome? Would it ever fill this gap I feel sufficiently? But there's always a possibility to get back to normality, starting to lead the regular life like the rest of humanity. Maybe I should give up the dream and get pregnant. Give up the dream and make my mommy proud. Maybe it's true what they say after all. It's better to be loved by one. It's better to be loved by one than adored by a million. I'm surrounded by maybes, while my sister has babies. Sometimes I'm thinking, why not give it a try? After all, I see something compatible in our genetic material. The result could be certainly beautiful if we multiply. And then my life will suddenly make sense if I just make a copy of myself. I can start projecting all my aspirations on somebody else. Yay! Let's give up the dream and get pregnant. Give up the dream and make my mommy proud. Maybe it's true what they say after all. It's better to be loved by one. It's better to be loved by one than adored by a million. Oh, but I don't have a mother instinct. Is there something wrong with me? I'd rather work 9 months on my album than to let my body liquids form into a baby. I don't have a mother instinct. Oh mother, what is wrong with me? I'd rather be everybody's idol than
in just one person's mommy. But maybe I should give up that dream and get pregnant. Give up the dream and make my mommy proud. Maybe it's true what they say after all. It's better to be loved by one. It's better to be loved by one than adored by a million. Not that I'm adored by a million. Definitely not adored by a million. I'm not even loved by one. Not really loved by one. Except, of course, by my own mom. Dan moet ik nu nog iets heel belangrijks zeggen. Als jullie mijn muziek mooi vinden, dan mogen jullie altijd surfen naar www.facebook.com/Nele. Dat is Engels voor Nele heeft vakantie nodig. En ik ben Nele. En dan klikken op vind ik leuk. Dat wil zeggen dat jullie mij tof vinden. En ik heb daar wel echt iets aan, want ik check dat elke dag. En mijn mama ook. Ze is ook nog vrijgezel. Dus als er iemand van jullie heren graag in contact komt met mijn mama. Ja. Ja, maar daar heeft zij ook heel lang in gezeten. En ze staat open voor andere culturen. Goed, maar dus jullie weten wat te doen vanavond. Voilà, dan ga ik nu een liedje spelen. En het is er eentje in het Nederlands. En toch een soort van, dus ik hoop dat jullie het verstaan. Meestal na mijn optredens zijn er wel altijd zo een paar kerels die dan komen zeggen: ja, maar Nele, waarom zing je niet meer in het Vlaams? En dan zeg ik wel: gast, om een internationale ster te worden in Amerika natuurlijk. En dat gaat lukken ook. Maar dus, dankjewel, toch iemand die in mij gelooft. Je bent zelf mijn moeder. Goed. En dit liedje gaat over verliefd zijn op iemand die eigenlijk te mooi is. En het is niet autobiografisch. Ah ja, moet ik nog iets heel belangrijk zeggen. Schoon in het Vlaams is mooi. Dus het gaat hier niet in dit nummertje over een gebrek aan persoonlijke hygiëne. Had ook gekund. En voor de muziekliefhebber, jullie worden echt verwend vanavond, want in dit nummertje komt er ook een ukulele solo. Maar je moet goed opletten, want hij is rap voorbij. Heb je hem gehoord? Het hele netwerk van menselijke relaties leidt tot constipaties en frustraties, aberraties, tractaties en miscommunicaties in verschillende gradaties. Maar het ingewikkeldste van al is het volgende geval. Als je verliefd op iemand bent en je weet niet met zekerheid wat hij van u denken zal. En ik doe echt wel mijn best en ik schmink mij elke dag. En als jij dan voorbij komt, zeg ik vriendelijk goeiedag. Maar dat helpt allemaal geen knijt, want er is ook nog het feit dat jij veel te schoon voor mij zijt. Jij kunt mij krijgen, jij kunt mij krijgen, wist je dat al? Jij kunt mij krijgen, maar ik u niet, want
want jij zit in een ander categorie. Elke keer als ik u zie, verbruikt dat al mijn energie. En danig verzwakter probeer ik het op karakter, maar die strategie werkt ook niet. Want word ik u gewaar, dan springt er bij mij een snaar. Voel ik mij raar en inflatoir, ligt mijn innere bazaar zwaar door. Ik versta ook waar de helft hoor. Waarom ziet jij mij niet staan? Ik kan het niet meer aan. Jij kijkt naar mij en ik voel mij gelijk de nul meridiaan. Waar doe ik het toch voor? Ik ben van u van neus tot oor en jij hebt dat niet eens door. Jij kunt mij krijgen en dan nog iets. Jij kunt mij krijgen, maar ik u niet. Want jij zit in een andere categorie. Want jij bent schoon en ik niet. Het is wel echt grappig als ik mijn beste verleidingstechniek probeer en mensen beginnen te lachen. Oké, ik ga een liedje spelen en dat gaat over het verschil tussen jongens en meisjes. Ook niet onpraktisch om te weten. Als meisje kun je soms denken, als ik goed mijn best doe op school en de beste van de klas ben en 2 diploma's haal en dan ook nog eens 5 talen spreek en een internationale popster ben, dan zullen er zeker heel veel jongens verliefd worden op mij. Maar dit is niet noodzakelijk waar. Want jongens hebben heel andere criteria. En daar heb ik dan maar een liedje over geschreven. En om dit liedje helemaal te begrijpen, moet je dus 2 dingen weten. Ik ben beroemd. Allee, dat klinkt een beetje belachelijk als ik dat zelf moet zeggen dat ik beroemd ben. Maar dus in een heel klein land ten zuiden van de Belgische grens, het heet België, ben ik een beroemdheid. En Nele Needs a Holiday is de naam van mijn band. Maar die band, dat ben ik. En soms ben ik dat alleen, maar soms ben ik dat samen met 6 knappe, blonde vrouwen. Ook niet het beste idee dat ik ooit had. En voor dit liedje komt het ook van pas als u iets weet van Franse existentialistische filosofie. Well, I went to university and I read a book or 2. I can lard any conversation with quotes by Sartre or Camus. But being Simone de Beauvoir doesn't get you very far. In spite of all the things you know, you're better off Brigitte Bardot. 'Cause no matter how intelligent you are, they can't see that from the other side of the bar. Guess my entire education is in vain. 'Cause guys don't fall, guys don't fall, guys don't fall for brain. Guys don't fall, guys don't fall, guys don't fall for brain. So then I think I'll be a rock star if I start playing in a band. Artistic attraction should severely increase my chances on a one-night stand. So then I start to sing this song, ask my girlfriends to sing along. But was it that good an idea? A band prettier than me? It doesn't matter that I wrote every single song in this set. I'm not blonde and I'm not blue-eyed, and let's face it, I am fat. No matter how poetically I might describe my existential pain, still guys don't fall, guys don't fall, guys don't fall for brain. Guys don't fall, guys don't fall, guys don't fall for brain. So then I wear a skirt too short and put some plaster on my face. What's a girl gotta do to prevent the extinction of the human race?
Apparently, I look interesting when I sit at the bar and I don't say a thing. This guy comes talking to me, saying he knows me from TV. But when we get it on, it suddenly occurs to me, why on earth would I want a guy like that riding me? He's thinking he's the captain, well he's just making me seasick. You know, girls don't fall, girls don't fall, girls don't fall for dick. Girls don't fall, girls don't fall, girls don't fall for dick. Epilogue. The question is, if girls and boys are incompatible, how come the human race even exists at all? Why do we stand each other anyway? The answer is love, and I hope I'll find it someday. The answer is love, and I hope I'll find it someday. Hoe laat is het intussen? Weet er iemand dat? 20 voor 11. 20 voor 11 moest ik dan niet stoppen. Heb ik later gevolgd? Oh ja. Ja, jullie willen natuurlijk wel waar voor je geld krijgen. Goed. Ja, nee, ik denk dat... Wacht, hè. Ik ben niet zo goed in rekenen, maar een half uurtje beginnende... Ja, nee, ik ga nog 1 liedje spelen. Ja, maar dan moet ik eerst nog wel iets belangrijks zeggen. Als jullie mijn muziek mooi vinden, heb ik de volgende mededeling. Het is een beetje een geheim, maar ik ga het toch vertellen. Ik ben 33. Ik weet, je zou het niet zeggen. En ik heb geen kinderen, geen huis, geen hond, geen kat. Ik had 1 keer een plant, maar hij ging dood. Zijn naam was Plant. Maar ik heb een cd. 2 zelfs. En als je wil, mag je die kopen. Die kost 15 euro voor een cd en 20 euro voor een vinylplaat. En dat is werkelijk spotgoedkoop, want mij heeft het 30.000 euro gekost. En als je de cd koopt, dan win je ook een gratis meet and greet. Want ik ben daar dan ook. En ik heb ook nog in mijn merchandise ook leuke postkaartjes met stukjes tekst. Dus als er iemand graag naar zijn lief I love you but I Google other people stuurt. Of give up the dream and get pregnant. Naar je dochter bijvoorbeeld. Het zijn allemaal heel fijne ideetjes. En dan heb ik ook nog posters. Ah ja, dus de postkaartjes kosten maar 1 euro. Dit is voor als u arm bent of gierig. En dan heb ik ook posters en die kosten 3 euro. En dat is dan in het groot mei. Het is voor mensen die houden van masturberen. Goed, dan ga ik nog 1 liedje spelen. Ja, het blijft duren, hè. Ah nee, ik ga het niet meer spelen, want mijn batterij is plat. Ah nee, toch niet. Je bent nog niet van mij vanaf, kan ik ondertussen met een uitleg doen. Dus, het volgende liedje gaat over... ik heb 2 jaar van mijn leven in Londen gewoond. Dat is in Engeland. En daar ging ik kapot van de eenzaamheid. Dus dan ben ik online beginnen daten. En daar heb ik een nieuwe datingtechniek leren kennen en die heet ghosting. Weten jullie wat dat is? Nee. Ik zal het uitleggen, ik ben hier nu toch. Ghosting is als je iemand aan het daten bent en de persoon in kwestie laat weten dat hij je niet langer wil zien door het niet oppakken van de telefoon en het niet beantwoorden van je sms'en. Negeren dus eigenlijk. En dit overkomt mij, ik zou nu niet zeggen de hele tijd, maar de hele tijd. En
En als ik daar dan over praat met mijn vriendinnetjes, dan zeggen die dat het mijn fout is om iets wat ik doe. En dat iets is FFFD. En dat is nu toevallig ook de titel van het volgende nummer. Want ik ben het er niet mee eens dat het mijn eigen fout is. Dus daar heb ik toch een soort kleine feministische hymne over geschreven. En daar mogen jullie nu naar luisteren. Oh, I'm a girl of many heartbreaks, many men have made me cry. Still every time it happens I can't help but wonder why. Then there will always be someone saying that it's probably my own fault, that I should learn how to behave yourself, how to put myself on hold. But behold, I am a fearless fucker on the first date. My friends say I should wait and contemplate, but my friends stay at home and masturbate while I'm a fearless fucker on the first date. Het is een liedje en geen belofte. Oh, I'm a girl of many lovers, many men have made me smile, many men have made me happy, if only happy for a while. Then there will always be someone saying that I should keep it shut, and that if I do not, people will say I'm a... What? I'm a fearless fucker on the first date. My friends would say pause, deliberate. I say eat everything that's on your plate. Oh, I'm a fearless fucker on the first date. Oh, FFFD, oh, FFFD. Make love, not misogyny. FFFD, oh, FFFD. The only moment you can call me a slut is when you're giving it to me. I kinda like that actually. Oh, I'm a fearless fucker on the first date. My friends say I should wait and contemplate, but my friends stay at home and masturbate. Well, I'm a fearless fucker on the first date. Better fuck too soon than don't fuck at all. But when I fall in love, but when I fall in love, but when I fall in love, oh well, I will probably fuck you on the second date as well. FFFD. Dankjewel, ik was Nele. Hebben we. Laat je voeren. Oh, laat je voeren.